Сӑмах ӑстисен вӗренӗвӗ эрнекун малалла тӑсӑлчӗ. Чӑваш Республики ҫинчен ҫӗршывра пӗлме ушкӑнпа пиар-проектсем хатӗрлесси, пресс-релиз ҫырасси, массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ӗҫченӗпе калаҫасси тата ытти те. Тӗрлӗ тӗрӗслеве пурнӑҫланӑ хыҫҫӑн чи ӑста пиар-специалистсен ячӗсене палӑртрӗҫ. Пресс-секретарьсемпе пиар-специалистсен кирек мӗнле ларуран та тухма пӗлмелле. Чи пӗлтерӗшли кунта тӗрӗс утӑмсем тӑвасси. Маргарита Мельникова Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерствинче ҫур ҫул ытларах ӗҫлет. Профи 21 конкурса вӑл пӗрремӗш хут хутшӑнать. Нумай пулмасть ҫеҫ ҫӗнӗ ӗҫе пуҫӑннӑ май маншӑн питӗ усӑллӑ хамӑн ӗҫтешсемпе паллашма, хутшӑнма, вӗсем ӗҫре мӗнлерех пӗлсемпе усӑ курнине ыйтса пӗлме тата ӗнтӗ, паллах, ӑсталӑх лаҫҫисем те пирӗншӗн усӑллӑ пулчӗҫ, мӗншӗн тесессӗн кунта эпир ҫӗнӗ пӗлӳ пухма пултартӑмӑр. Ҫӗнӗ пӗлӗве Маргарита ӗҫре усӑ курма тӗллевлет. «Ӗмӗр пурӑн, ӗмӗр вӗрен» каларӑша вӑл мала кӑларать. Конкурса ҫитес ҫулта хутшӑнма палӑртать. Пресс-секретарьсенчен чи ӑста ята вара Чӑваш Республикин экологипе ҫут ҫанталӑк ресурсӗсен министерствинче тӑрӑшакан Наталья Камаева ҫӗнсе илчӗ. Конкурса кӑҫал пӗрремӗш хут шкул ачисемпе студентсем хутшӑнчӗҫ. Эпӗ шкул хаҫатӑн редакторӗ, ҫавӑнпа эпӗ хутшӑнса пӑхас-ха терӗм. Маншӑн ҫак ӗҫ питӗ кӑсӑклӑ пулчӗ. Ҫак конкурсра хутшӑнни мана ҫынсемпе калаҫма вӗрентет тата пурнӑҫра тен, професси суйласа илме те пулӑшать. Журналистика ӗҫне лайӑхрах тӗпчеме пулӑшать. Профи 21 конкурса ҫитес ҫулта ирттерме палӑртаҫҫӗ. Унта та пӗлтерӗшлӗ улшӑнусем пуласса шантараҫҫӗ ӑна йӗркелекенсем. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Милена Алексеева, Сергей Емельянов.